teman-teman, akhirnya ketemu lagi di video aku. Kenalin, namaku Talita Zimundul Zakira. Ketemu lagi ya di channel aku. Jangan lupa like, subscribe, share video aku. Aku mau bikin makanan buat kalian. Nih, sebentar guys. Ini bihunnya guys. Mau bihun. Nah, pertama-tama ininya guys, kalian pakai kemiriku. Nah, kita cemplungin ke sini. Nah, udah tuh kita aduk-aduk ini ya teman-teman. Kalian harus pakai 2 tusukan sendok dan lain-lainnya. Nah, terus bihunnya kita masukkan ke sini teman-teman. Ini bukan bihun asli, bihun bohongan. Tapi like ya teman-teman. Dibalik teman-teman. Wow, sedap ya teman-teman. Terus kita kasih kemiriku di bihunnya. Nih, seperti ini nih teman-teman. Nih, seperti ini nih. Kita buka kemirinya teman-teman. Nah, kita kasih ke sini dan 2 lagi. Nah, udah kan teman-teman seperti itu. Aduh, guys, jatuh HP-nya. Nah, terus kita iniin biar airnya keluar. Maksudnya ditekan kayak ini, gitu ya guys. Maaf nggak kelihatan. Nah, terus ini ya kita tunggu di sini nih teman-teman. Kita taruh di sini yang tempat kering. Kita tunggu 5 menit, oke? Udah 5 menit nih teman-teman. Kita masukkan bihun bohongannya. Kita masukkan ke sini. Inilah teman-teman. Aku ininya pakai telur putih. Yang kan ada telur ya putih-putihnya, masukkan dalam sini. Minyak, kemiriku, sama air putih ya teman-teman. Nah, kita bolak-balik lagi nih teman-teman. Pasti rasanya enak. Selamat mencoba ya teman-teman nanti di rumah Anda. Udah deh teman-teman, udah jadi. Wow, kita tunggu sampai kering karena ini masih panas. Maaf ya nggak ada cekrek-cekrekan yang itu loh teman-teman. Nah, kita ambil kertas. Bihunnya taruh di sini teman-teman, taruh di kertas. Udah jadi kan teman-teman? Nih, lihat ya hasilnya. Bihun yang rasanya enak banget. Selamat mencoba ya di rumah. Walaupun ada virus corona. Mainan masak-masakan. Mainan masak-masakan. Terus mainan apa gitu guys. Yang ada di rumah. Pokoknya kalian gak boleh ke rumah. Waspada virus corona. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.